madre, mamã, mamã, padre, padre, papá, madrastra o suegra, belmé, belmé, padrastro, suegro, bope, bope, hijo, petit garçon, hija, petite fille, tio, tonton, tonton, tia, ma tante, abuela, grande, grande, abuelo, grand-papa, grand-papa, sobrino, sobrino, nevê, nevê, sobrina, sobrina, nièce, nièce, primo, primo, cousin, cousin, prima, prima, cousine, cousine, padrino, padrino, parrain, parrain, madrina, madrina, marraine, marraine, ahijado, ahijado, fiel garçon, fiel garçon, ahijada, ahijada, fiel fille, fiel fille, cunhado, cunhado, beau-frère, beau-frère, cunhada, cunhada, belle-sœur, belle-sœur, nuera, nuera, belle-fille, belle-fille, yerno, yerno, beau-fils, beau-fils, novia, novia, ménage-fille, ménage-fille, novio, novio, ménage-garçon, ménage-garçon,